Syalom ras mejuah-juah bage pe selamat wari Minggu man banta kerina. I bas wari Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Perdamen, si naruhken ras ngingetken kegeluhenta kerina kekelengen kami, gelah kalak si tek man Dibata, i ja pa pe ia kedamen lit i bas ia, bage pe ia maba dame ku sekelewetna. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen i bas wari Minggu enda, si pindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Jadilah i bas kegeluhen kami, Tuhan, bagi si iarapkenNdu guna banci ilakoken kami. Sebab tek kal kami, kami ngasup ngelakoken sada hal erkiteken Kam enggo leben mbereken gegeh ras kengasupen man kami. Ajari kami nuriken kataNdu, ras pe mpeseh dingen ngelakokenca. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami man baNdu. Amen. I bas wari Minggu enda, mari sioge si menjadi palas renungenta, erpalasken kitab Pilemon pasal 1 ayat 8 seh ku bas ayat 18. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Pemindon kerna Onesimus ntah pe si erguna. Erkiteken si e pang kal aku, seninandu i bas Kristus, merentahken kam erbahan kai si harus ilakokenndu. Tapi erkiteken keleng ateku kam, ulin kuakap aku mindo saja man bandu. Si enda kubahan aminna gia aku, Paulus, enggo metua, janah sangana ipenjaraken erkiteken Kristus Yesus. E maka mindo aku man bandu kerna si erguna, si enggo jadi anakku erkiteken kiniteken tupung aku sangana i bas penjara. Nai la ia erguna man bandu, tapi genduari erguna ia labo saja man bandu, tapi man bangku pe. Buah ateku si kukelengi enda, genduari kusuruh mulihken man bandu. Situhuna ateku min i jenda nge ia ras aku, kidekah aku i bas penjara erkiteken Berita Si Meriah, gelah banci ia jadi gancihndu nampati aku. Tapi la ateku kupaksaken kam nampati aku, ateku min si ibahanndu alu ukur meriah. Alu bage la aku nggit erbahan kai pe adi la leben isetujuindu. Banci jadi si erguna sirang ras kam kentisik gelah banci ia ras kam rasa lalap. Genduari lanai bo ia budak ngenca, tapi ndauh ganjangen asangken sekalak budak. Ia me seninandu si meherga i bas Kristus. Keleng ateku ia, tentu lebihen ka pe kekelengenndu man bangku, subuk selaku manusia bage pe i bas Tuhan. E maka adi temanndu kin iakapndu aku, alokenlah ia mulihi bagi pengalokenndu aku. Adi lit nai salahna man bandu, ntah lit utangna, jadi utangku bahan. Cibarendam, iogeken kami Kata Dibata sebagai palas renungenta i bas wari Minggu enda. Janah tema si ibereken man banta, senina si meherga i bas Kristus. Salam kekelengen, salam damai sejahtera nemani kita kerina perpulungen kekelengen kami. I bas kegeluhenta sebagai manusia, tentu kerina kal kita, mesikel kal kita nggeluh i bas dame. Tapi megati kesikelen ukurta nggeluh i bas dame e, la tersehi, la teraloken kita, bahkan la ternanami kita, erkiteken melala kal faktorna. Erkiteken faktor la seri pendapatta ras ia, erkiteken faktor lit kesalahen, erkiteken lit faktor si erbahanca dame e la terwujud ras si debanna. Tapi i bas Minggu Perdamen enda, tentuna kita kerina si tek man Dibata harus membuka selebar-lebarnya pusuh perukurenta ras pe kesempaten guna erdame e harus kepeken jadi perayakenta kerinana. Sebab i bas kita nggit enda erdame ntah pe mperdameken, e Enda me sada bukti kita ncidahken ersembah kita kerina man Tuhan. Perdamen i bas kegeluhen jadi hal si cukup penting, si menjadi dasar yang sangat hakiki, dasar yang fundamental si harus similiki sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. E maka kita sebagai manusia si la luput i bas kekurangen ras kesalahen i bas kegeluhenta, mesikel kal kita kerina membuka diri, lako banci nggeluh iperdameken ras mperdameken. I bas perdamen e tentuna, amin pe lit konflik, lit kesalahen, enda me pintu masuk perdamen e maba kiniulin ku bas kegeluhenta. Jadi tentuna i bas minggu enda, ise kin si banci mperdameken? Adi nulih kita kitab Jesaya pasal 32 ayat 17, ituriken i je man banta, kalak si bujur me si banci enda ngelakoken perdamen. Ras pe perdamen ras ketenengen kegeluhen e seh rasa lalap banci ilakokenna. Jadi tentuna kita igiring sebagai kalak si maba perdamen, e me kap kalak si bujur perukuren, pengerana ras pe perbahanenna. Terdauhen kekelengen kami, mari erlajar kita erpalasken Kata Dibata. Bagi si enggo ndai iogeken kami man banta kitab Pilemon pasal 1 ayat 8 seh ku bas ayat 18. Adi sinen i je si pertama kal, emkapen perlu kal kepeken si renungken ras si aminken bas kegeluhenta. La lit masalah si la terdungi i bas Tuhan. Uga masalah e belinna ntah pe kitikna, di dalam Tuhan segala sesuatu bisa diselesaikan. Ada jawaban. Adi sinen erpalasken perikopta enda, tentuna Onesimus ntah pe si igelari si erguna ras Pilemon pernah nge terjadi konflik, masalah, kesalahen si ilakoken Onesimus man Pilemon. Jadi status i jenda siidah antara budak ras tuan. Jadi ise si mperdameken kalak enda duana? Hadir Paulus sebagai mediator. Paulus enda banci ia sebagai mediator, erkiteken tentuna Onesimus enda pernah ras ia i penjara. Nuri-nuri me Onesimus i bas pengalamen kegeluhen si enggo inanamina ras Pilemon. Jadi kerina enda enggo icerna ras ialoken Paulus. Jadi Paulus sebagai mediator, pembawa dame ras si mperdameken i jenda. Ia tentuna enda kai si ibegikenna arah Onesimus, keinginenna guna mperdameken i jenda, la berat sebelah. Tapi kai pe si ituriken Onesimus man bana, tentuna uga maka si dua pihak enda, antara budak ras tuan, e me Onesimus ras Pilemon erdame, enda me inisiatif bas ia. Jadi si utamakenna i jenda emkapen, mindo kal ia man Pilemon, e mekapen, gelah Pilemon membuka hati, membuka ruang untuk banci mengampuni, ngalemi si Onesimus selaku budakna. Ras pe Paulus mindo man Filemon, gelah banci denga ngaloken mulihi. Kesempaten untuk menebus segala kesalahan si pernah ilakoken Onesimus, bereken kesempaten guna ilakokenna sebagai budak man tuanna yang terbaik bisa dia lakukan. Ras pe si peteluken ipindoken Paulus man Filemon e mekap, "Erdameilah kam." Enda me biak si icidahken Paulus sebagai mediator pembawa dame ras si mperdameken, kerina enda banci ialoken ras ilakoken Filemon erkite-kiteken keleng ate. Keleng ate si palasna keleng ate Kristus. Jadi teridah kal i jenda perukuren Paulus ras perukuren Pilemon ras perukuren Onesimus. Kerina enda Pilemon banci mindo maaf erkiteken dasar kasih Kristus. Onesimus banci mindo maaf dasarna keleng ate Kristus, Pilemon banci memaafken erkiteken keleng ate Kristus, Paulus banci mperdameken erkiteken keleng ate Kristus. Jadi teridah i jenda kekelengen kami kerina. Sada hal i bas Minggu Perdamen enda si cukup penting si garis bawahi emkapen. Biak-biak pendame e harus kepeken lit i bas kita, bagi si enggo icidahken Paulus i jenda, bagi si enggo icidahken Onesimus i jenda, bagi si enggo icidahken Pilemon i bas perikopta enda. Jadi, kai si menjadi bahan renungenta enda? Tentuna kita pe kerina sebagai anak-anak Dibata, harus kepeken kita melihat saudara-saudara kita i bas Tuhan e, termasuk dirita enda, la lit dalanna kita enda meganjang rukur. La lit dalanna kita menganggap diri kita yang paling benar. La lit dalanta kita guna banci enda mengambil hak Dibata guna mengklaim kalak si deban, memvonis orang lain tetap bersalah i adep-adepenta. Sebab i bas ogenta minggu enda Kitab Kuan-kuanen pasal 16 ayat 5 seh 7. La lit dalanna kita sebagai manusia meganjang ukur. Sebab adi meganjang ukurta, menutup pintu untuk nggeluh i bas perdamen. Labo kita ngasup berdame ras kalak si deban adi meganjang ukurta. Kita siakap si payona, kita siakap si benarna, kita ngenen kesalahan kalak si deban seh maka kita tidak membuka pintu maaf untuk orang lain. Adi bage perbahanenta, berarti sitempatken dirita ganjangen kita asangken Tuhan. Tapi Dibata la atena ngena kita nggeluh i bas kiniganjangen ukur. Harus sipeteruk banta, siapa kita di hadapan Tuhan. Dibatalah si ngerunggui kegeluhenta. Bahanlah palas kekelengen Dibata guna kita nggeluh saling mengampuni. E maka i bas invokasiota minggu enda pe erpalasken Masmur 29 ayat 11. Kerina kita nggeluh i bas doni enda, Dibata memiliki inisiatif gelah kita tetap ngaloken dame sejahtera si ipesikap Dibata man banta kerina. E maka, kai pe si inanami kita, subuk kita sakit, susah, melala perbebenta, ula sempat kita tidak sejahtera hidup. Ula sempat hilang kedamen i bas kita. Sebab i bas kai ras kecibal si guapana pe si man nanamenta, Tuhan selalu menyediakan damai sejahtera guna sialoken ras sipakeken i bas geluhta. E maka man banta kita kerina i bas Minggu Perdamen, ula sempat hilang sukacitata erkiteken kita la erdame ras temanta manusia. Ula sempat hilang kebahagiaenta erkiteken melala kal temanta la cocok i bas kita nggeluh. Jangan tunda-tunda hidup berdame ras temanta manusia, sebab enggo leben kita iperdameken ras Dibata kegeluhenta, apalagi kita ras temanta manusia. Kalak si nggit erdame ras ngelakoken perdamen, bahanlah e menjadi satu ibadah yang nyata yang kita lakuken i bas kegeluhenta. Ula kal kita kegeluhenta enda jadi gunting i bas kegeluhenta manusia. I ja kita enggo lit kalak rubat, i ja kita enggo lit kalak si pegabuken. Ula kal bage kita kegeluhenta sebagai kalak si tek man Tuhan. Si la jore e pe jadi jorelah sibahan. Si erbahanca lit jurang pemisah perubaten e uga maka dame, bagem kepeken ibabai kita kerina. Janah perlu sigarisbawahi tole i bas kita bengket ku bas Minggu Perdamen. Kalak si tek man Dibata, i ja pe ia ras uga pe kecibal kegeluhenna, jadi pembawa damailah ia, ula jadi kalak si mperubatken. Sebab kalak si tek man Dibata, alokenna perdamen i bas Tuhan, ras dalankenna perdamen e i bas kegeluhenna. Selamat menjalankan ras mengikuti Minggu Perdamen i bas kegeluhenta. Kerina perpulungen kekelengen kami, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, nggeluh i bas perdamen. Perdamen sumbul ntah pe uluna ialoken kami i bas Kam nari, si ngasup mpegegehi, si ngasup mpegegehi kami, ras mpengasup kami ndalankenca. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.